Ini ada bunyi yang nggak nyaman di sebelah kiri teman-teman. Ya bunyinya coba bisa dengar nggak ini seperti ini. Ini kalau mesin hidup, terlebih kalau kipas nyala ya sama AC, ini dia bunyinya seperti ini. Kalau bisa dengar ya teman-teman ya, saya deketin ya. Bisa dengar nggak suaranya? Nah itu ya, jadi krek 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 krek. Kalau bawa jalan apalagi, kalau bawa jalan ada jalan rusak gitu ya, ya terus ya, jadi nggak nyaman ya teman-teman ya, krek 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 krek. Nah jadi kalau teman-teman mengalami masalah yang sama ya, sebetulnya mobil-mobil tua ini biasa ya masalah seperti ini ya teman-teman ya, atau Corolla atau Kijang atau sedan apa saja ya teman-teman. Masalahnya ada di sini nih teman-teman. Cuman udah saya buka fendernya ya. Ini udah saya buka nih. Nah jadi ini di sebelah kiri. Jadi masalahnya tuh di engsel pintu teman-teman. Nah ini yang bawah nih ya, ini udah oblak. Atas juga sama teman-teman ya. Jadi harap maklum juga ya, karena mobil sudah usia, ini mobil 95 ya tahunnya, jadi wajar lah. Nah, terus pintunya pasti turun nih kalau dibuka. Jadi pas saat dibuka pintu turun. Nah, jadi kalau mengalami masalah yang sama, coba cek aja bagian engsel nih di sini. Jadi kalau pas jalan bunyi, ya coba dibuka sedikit pintunya, buka sedikit, jalanin lagi masih ada apa enggak. Kalau bunyinya hilang, nah teman-teman perlu curiga ya bagian engsel. Dan ini sudah oblak ya, naik turun ya teman-teman ya, udah otek dia. Coba ya saya itu dulu, saya goyang, buka pintu saya goyang ya, kita lihat. Seperti itu ya teman-teman ya, sudah cukup jelas ya. Jadi kalau yang tadi itu saya ambil kameranya yang bawah sini, itu udah memang oblak ya, udah pasti juga yang atas sama nih teman-teman, dua-duanya. Nah jadi dari sinilah sumber bunyinya itu ya, sampai dia krek-krek kalau jalan tuh goyang di sini ya. Oke, jadi untuk mengatasi hal seperti ini ya, nanti kita buka engselnya teman-teman ya. Kita buka ini pakai kunci 12 sok, bisa kita copot untuk masuk pennya. Nah pen itu yang kadang nggak bisa rapet ya, maksudnya sudah oblak, sudah longgar, sehingga dia jadinya menimbulkan bunyi ya, saat getar dia menimbulkan bunyi. Jadi caranya itu teman-teman buka engselnya, nanti ganti bos-bosannya, atau bisa juga dengan cara dipres. Jadi ini kan mobil pintunya lumayan berat, jadi kalau engselnya itu turun pasti pengaruh ya teman-teman ya. Jadi pada saat kita buka pintu ini masih turun, kalau sekarang itu pasti udah turun. Perhatikan bagian sini ya. Nah lihat, udah miring kan antara ini sama ini. Nah di sini juga bagian engsel juga nggak akan pas, turun dia teman-teman, perhatikan ya. Nah itu ya, tuh bahkan sudah bunyinya sudah tuh. Jadi kita sekalian bikin suaranya jadi sepi ya, jangan berisik. Sekalian kita setel engsel pintunya, lalu dikasih pelumas. Oke sobat, demikian aja sedikit kita untuk saling berbagi. Jadi kalau teman-teman punya mobil jenis yang sama, kalau ada suara krak-krok di sebelah kiri atau sebelah kanan, jangan kita vonis itu masalah di kaki-kaki ya. Coba dulu kita cek di bagian pintu seperti ini. Ini jelas kita mesti mengganti engsel pintu, atau kita perbaiki juga bisa dengan mengganti bos-bosannya. Sekalian kita setel pintunya sampai pas locknya. Oke teman-teman, semoga videonya bermanfaat. Selamat beristirahat dan sampai jumpa lagi teman-teman. Jangan lupa di subscribe Rayudi Channel. Thank you teman-teman, God bless, bye. Ayo ke rumahku ya. Kenapa gak mau? Kenapa? Takut. Takut sama siapa? Takut sama bapak kamu. Emang kamu udah pernah lihat? Udah pernah lihat? Papaku ganteng tahu. Bapak Baik. aku juga ganteng. Widih.